Kadang dan mali kata kabe nilai YouTube channel lang video nang kelang dan vera rata pan prangsen nang leto pan kadang pajarik lo. Pini ya video kosan jema ke nang utum thumbnail pen title lang kelang peta chini ta hepo. Lasi video le pakchang phelona. Non ke apna kaya san kalilo. Non malama prathe ke track pekan. Lapen munira tumta chelar pekan no. Apna amane tumke theo. Lapen atada do pik. Ningkan thungkep ningkan plikep teng matike achar kacheriye aphanta mathate. Sida non malama munira tumke ningkani koi pena beransi pisokian penan kedo chonpro. La ata ki jompen pisokian penan kedo ajoksi penana tum kisum chitong koktiti. Athe pisokian lo plote ke mathanang jason do pipo. Kicho kijun pen kedang lok peri lahai stami hemise phanta mathanang kokpo. Lahai pen lo ke matha kisum jike. Mo sumar do kolo plote landa sose lo ke matha kisum napo. Lasikata ko vital hayala matha pa menang chi. Jong si pisoyan po penando po plote afrangsi ke matha pa menang chala. Athe pisokian lo plote apya themasi chala plotji. Lasil hayala matha dam pa mesi pisokian penan ke dalam matha dam nangji. Kalete kai kita ikain tingko kosan situ kopo. Lasikata pa vita kechale tam chali tha. Lapen chali le lo pesani jui nang chala. Lapen iprang ke ringja phan klem nang chala. Lapen solo tam stami chali le lo pote ke pher ke tha bang chali nang chala. Lapen arta bang masabu chipadu chenang ji. Pinso tum kom nice da 30 ke denang ji. Lapen also tum avenaila 25-26 on ke dovek nang ji. Lan lo plote masabu matha thikchet po. Lapen kereng je war saita chori thikchet po. Lasikata ka vita pisoyan tongri. Lapen penanda tongri. Apordola jui nang jala. Mohal sopol ke ki jui aporta avelo. Lapen arta avepen pisoyan koglo mate penanda koglo plote ipu sing no dakji kamatha nangji. Lasikata ka vita matha pami pende piso ke anji penan ke doji ala matha no. Tang de pinia video bangke lapan sekang tono. Mo next video long le pathat tang am thlana. 2 minute me katak pa vita.